Business hai khe no politics bo same same no kwlai bo. Bai khe wngkha khe business no naikha hwnkhe no business bo borok rokni problem no solution khaiwi no rang na bo. Khe bo hai khe no politics no naikha hwnkhe bo society ni je somosya tongmani bono solution khainai hwnwi sawi no vote na bo, vote na bo. Hwnkhe no bono no tabuk chini nokhe no chini somosya, chini community ni somosya no wansuk nailainai. Chini community ni somosya hwnkhe no tamo hwnle chini ha o chini rights nango, chini odhikar nango. Bo hwnkhe no chini first somosya. Khe tei kaisa second somosya hwnkhe no development. Joto jaga chwi naiwi no, jepha jaga ni simi no chwng belai no tola kwlai tongkha, boni bagwi no chwng belai no development nangwi tongo. Kintu o development no tobonai hinkhe no chwng first o nana chini ha o chini rights nango, chini odhikar nango. Kintu o odhikar no buchiwi no omo hai nangwi tongo, o society ni community ni problem no, somosya no buchiwi no base khaiwi no tini haio kwbangma no neta bachawi no party songsawi omo hai khe no tini haio politics cholaiwi tongo. Keno oro jaga bisingo no tini haibo je top bo tongwi tongo je chini somosya, chini ha o chini odhikar no chwngno ronai ba rowani digi thangwi tongo, sawi agreement tobwi phai wngkhe no bomo party rok bo kaham khe sai mankha na khe boni sai swkang bo kwbangma no party tongo, hai phano wngmaliya khe tini kheno bono top wngwi tongo. Chini odhikar no chwng mankha hwnkhe no chwng development no chwng agogwi mannai, bui baksa chwng bo agogwi sogwi mannai hwnwi no chwng obono no belai no follow khailaiwi tongo ba manani digi no thangwi tongo. Hwnkhe no bono tabuk chwng nukha, tabuk kwbangma no o manwi no no twiwi no Tiprasa twi, Tiprasa neta twi no twma wngwi tongbai, bono o agreement no twiwi no against khaiwi ulta pulta hai no bo hai faltu phu bo mungsaya phu bo belengcha phu twma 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 rwi kok sawi biyang biyang kok sawi gumra khaiyani naiwi tongo chini borok rokno twiwi. Tani hwnkhe no chini borok rok bo jotono aswk omo haino twiwi information clear khe kwrwi khoni bagwi no borokno gumra khaiwi no borokno bebkup swnawi no borok boni nijini yani ki sowani muchungjak bai o. Hwnkhe jephuru phano politics mangno chini je senior leader rok hwnkhe no, je senior citizen, je politician rok hwnkhe no, omo hai khe mangno wansok bai mani bagwi no belai no chaya wngjago. Tabuk naidi, chwng tini haio nugwi tongo, hakor bisingo soisa hwnkhe yongla ser kaya dong sinai haini kwlaijago tani hwnkhe no. Hakor bisingo tongwi tongmani se watwi phaio swkang kopolwi phaiwi si, pong pa pong pa tini haio kwbangma no chwng pung tong phaiwi nugo, watwi si phaikho, do watwi phaijak rogo. Pungpa pungpa pungmani do kaisa kok buchilai sini. Watwi phaio kho swkang se pungpa pungpa tini haio kwbangma no biyang hakor bisini koploi phaiwi bachawi kok sai tong phaiwi. Bo hai kheno ang le ma wansuk tani hwnkhe no chwng puila swkango chini odhikar no chwng nalaigra no. Tini agreement manjak chwng clear kheno sai man tongo. Oro jodi o samung no khaiyani bagwi no omo hai jaga MP nango, omo hai sorkar tong nango chwng clear kheno sai man tongo. Omono speed khe khaini bagwi khe tei oro jaga o time table tongo, time rojak tongo, omo implement khaini bagwi aswk jora o bisingo khai painai he. Jodi khaiya hwnkhe ba alka decision nalai phino ta tei 1 years pore ba tei 1.5 bosor pore decision alka change khailai phino ta. Phiya ba bono twiwi no o politics thwngani bagwi tini hai o omo hai khe wngwi tongphai baio. Lob samlok maya wngwi tongbaio. Tani kheno lob ni kok sani thangkha kheno sikla sani, sikla sani gwnang chawi je muchungmani je kaham kaham je muchungmani borok mwnwi je muchungmani bono pansi yok maya wngkha kheno bura rawi je chwng phano lob samlok maya wngo. Chwng nukha na omo khe lob samlok maya wngwi no thwiya kwrwi thangbai mani rok kwma kheno lob samlok maya wngo. Hwnkhe bono lob no twiwi kheno chwng next video rogo salai sinai. Kheno ang hope khaio tini haio chwng clear kheno ma buchinai. Bomo kaham, bomo hamya no twiwi, bo just chini borok no gumra khaiwi, chwngno ulta pulta khaiwi, just bo politics thwngani bagwi tini hai kwbangma borok no baksa buksu borok rok bachawi tongma hwnkhe omo belai no ani mote kheno chaya no kwlaio, tani hwnkhe no chwng o agreement no chwng implement khaini thangkha hwnkhe no chwng clear khe ma buchinai, chwng thansa ma tongnai. Chwng unity tongkha hwnkhe no omo 100% implement wngnai wngnai, chwng je nangmani bo manai manai, phiya oro jagao unity kwrwi khe chwng oroi poroi wnglai tonglai laha hwnkhe no omo implement khaiya khe phano wngjagwi thangnai hinba chwng thansa khe tini haio tongni nango. Tei gwdwkliya tei jora kisa se tei 1 bosor, 1.5 bosor se chwng thansa khe tongni nango, hwnkhe omo implement law o khaiwi thangjaknai. So, hambai, kok buchi khana chwng jephano bui sai tongthwng, je saphainaino chwng twma ma hwnai. Hwnkhe bo hai khe chwng hwnwino borokno chwng ignore ma khainai, borokni kokno chwng khnaya ma wngnai. So, hambai, love you.